Ele. Halo, selamat siang, pemirsa. Pemirsa. Kami di Jemaat Penemuan ini lagi pengucapan syukur, pemirsa. Iya. Jangan lupa di-share-share, pemirsa. Bersama Panggau di belakang. Ya, ada Komandan 01 dari Bukit Zaitun. Iya. Bukit Zaitun Tampala. Ada. Tenang. Jadi kegiatan selanjutnya apa mate, Pak Majelis? Rangkaian ibadah sudah selesai dan rangkaian acara yang kedua magellu, pemirsa. Magellu. Ya. Oke. Dilanjutkan dengan acara matoding. Oke, matoding. Ya, jadi Bapak Ibu yang hadir matoding. Yang jauh sana. Iya te nakampota te tu magellu te. Rata-rata pianna la juara tonna male rekkiano, juara tallu. Pira peserta tu, Pak? Juara tallu, jadi kusanga la mipasediamo tu todingna te. Oke, baik. Andri Batasakke, di mana ini? Di Balusi ini, bosku. Balusi Ponglipu, Toraja Utara. Iya. Tepatnya di Gereja Toraja Jemaat Penemuan. Satu-satu bang kita pia, malassu. Oke. Waktunya magellu, guys. Ini anak-anak sekolah minggu Gereja Toraja Jemaat Penemuan, pemirsa. Acara apa? Acara pengucapan syukur. Oke. Tabe. Ya, mana kete? Oke, oh. Ada kepiung, ada, ada, bosku. Oh, buda musawirna te, guys. Ih. Siduru komo bukunna tulang diri. Weh, jago. Satu, ini juara satu ini dari Penemuan, pemirsa. Koko kantongmi. Di Paroki Karanjang. Tadi ko komandan. Lexi, mantap pas sekolah minggu, iya. Papa Sasai. Peri, oke, gaskan, oke, bye. Wartawan, wartawan, juga ko tal tiroi. Mau tumbai. Enna jolo kuota te 3 juta sewana. Jago, sekolah minggu. Oke, jago. Ini juara satu ini karena cuma satu peserta. Jadi iate anakta te, juara satu hari ini. Rata-rata pe biasa mamale bertanding. Iate jona SMP te mentama pa'gellu tua la wakili sekolah tu da'dua. Na iate jona SD uwakili duka sekolah jong Tinimbo. Memang kamonnappa juara tiga to. Jadi abang siamo la sonda kakanna to ke den dupa. Oke, jago. Jadi la bertanding lau kabupaten to ke la dipatunna lako tu jona SMP te da'dua jong. Tallu, oh, tallu. Kona buda duka itu tomatua tiang kangka bang malettena, langkua king kumangurua duka te kutiro mala kona. Oh. Oden tundang kangka bang bukan butuna ya. Satu pernah tama. Enna melo-melo siami tiro te passuru'na te, kakangku mama mani mparallui. Tu passuru-passuru susi te tu lipatunna lako, ya. Kakangku mama Jeli mi hubungi to. Aku mama mau hubungi, aku pokadanni. Masih apa? Agi, makita pia, malassu allo, mangkasiamo to atoding. Weh. Oke. Pengaruh tak ada to? Anu, mataka temagandang. Jadi dipatulemmani lako na den tu susinna tu la mipogau' tu kameloanna, ia mate anakta tapake. duka itu to magandang jio te tu luar biasa, pemirsa. Woi. Tahan sampai akhir. Oke. Oke, Len, jago. Balon, balon. Sayang anak. Da' misoro', kita anak ponno tu toding mijo. Da' misoro', sela ko makaruanna. Sido mora. Oke, jago. Wah. Ya, kurre sumanga', sitarru'na. Ya, angka' dolo. Sitarru'na. Napasakka'mo kale. Atau belo. Ya, tonganni duka le. Pokoknya da' mitassu lan mai lapangan, kita mi mapu.